Koj pab tsi os? Koj mus de zaub. Koj mus de zaub qhov twg os? De zaub tod. Cov koj ev lub kawm loj loj. Los, ua cas koj ceb ceb muag thiab os? Ua pog twb tsis ntxuav muag koj. Koj kom kom av ne. Koj kom kom av koj thiaj ceb ceb muag mos. Ib tug me nyuam Hmoob toj siab na, ceb muag tiag tiag li os. Ev lub kawm loj loj thiab, nws tias nws pais de zaub na. Koj mus de zaub chim nqa los hauv peb noj me ntxhais. Pais de zaub na, de zaub chim ev zaub los hauv peb noj na. Me nyuam Hmoob toj siab no mas dub tiag tiag, ceb muag tiag tiag. Ev lub kawm nws yuav pais de zaub na, sim saib saib nws mus de zaub qhov twg na. Pais hab koj mus de zaub qhov twg os? Muaj ib tug me me lawv qab thiab. Ob tug me me no mas ua si ib hnub ib hnub tsis tsaug zog na ob tug no. Maj mam na ntog na.